kayu lahat. Sigurado na-miss nyo ako. Diyos ko, Mars, ikukwento ko itong inaanak mo. Diyos ko, ang kulit-kulit. Maloko talaga yung inaanak mo, Mars. Kaya pala 3 weeks na yung nakalipas, Mars. Nung, ano, botohan. Sabi ko, bakit kaya ang tindi ng tintang ginamit sa daliri ko? Lagi ko yung kinukudkod. Eh, hindi matanggal-tanggal yung tinta. Ayun pala. Yung inaanak mo, kapag tulog na ako, Mars, ayan, kinukulayan pala niya yung daliri ko. Siguro yan, pag ano, kinukudkod ko, natatawa sa akin. Eh, nagtataka ako bakit ang tindi ng tinta. Ayun pala, Mars, ang ginagawa niya, pumupunta dun sa kwarto pag tulog na ako. Ayan, dinadagdagan niya pala yung tinta, Mars. Diyos ko, akala ko naman, ano ba yung ginamit nilang tinta na nilagay sa daliri ko, Mars? Sa kuko ko. Ang tindi. Tapos, Mars, nung ano, nalingat ako, ayun, sabi ko, "Loko-loko ka." Kaya pala, ang tagal matanggal ng tinta sa kuko ko, ayan pala yung ginagawa mo. Diyos ko, tinatawanan niya ako sigurado, Mars, kapag nai-stress ako. Alam niya, nai-stress ako eh. Sabi ko, "Ang tagal na matanggal na itong tinta na to." Eh, siguro yan, tawa ng tawa. Diyos ko. Pusit-pusit ya siguro, Hailey, Mars. Ing inaanak mo ngeni, e, Mars. Memuli ya talaga keka. Ing inaanak mo ngeni, e, Mars. Ay, Ginoo ko. Maloko yan talaga, Mars. Migmana yan, migmana keka. O, e ne man migmana kung kang kay Mars, kang pare ku. Good boy ne man, ininu na. Ay, Diyos ko. Kaya pala magtaka aku, Mars. Eh, minalako ing tinta. Ay, Ginoo ko. Maloko ya, Mars. Apansin mo, Mars? Tagalog ko. O, Diyos ko, reng kasing magkay kanaku, Mars. E, dainting diyan. Kaya ditak-ditak, Mars. Ang Tagalog ko. O, pota rugu, mag-nosebleed ku, Mars. Uy, katasan e, Mars, kaya pamanagalog kapag Kapampangan ka. Mas buri mu peng magsalita ang Kapampangan. Pero ditak kata Tagalog kata, Mars. Bang da rugu maintindian. Ne, Mars? Diyos ko. Ayun na nga. At ngayon, okay na. Malinis na yung kuko ko, mga Mars at Pars. At medyo, ano, di na ako na-stress. Dahil ayun, nakita ko na na malinis, na linuloko lang pala ako ng anak ko. Maloko to eh. Diyos ko. Makulit! Diyos ko, binata na, loko-loko talaga tong anak ko na to eh. Pero mabait. Siguro natatawa lang sa akin dahil nakikita niya akong namumroblema. Ayun, kung hindi ko lang siya nahuhuli, ay naku. Ewan ko lang kung siguro kahit isang taon may ano pa, may kulay pa yung kuko ko. Eh, parang walang ano eh, parang walang balak aminin. Diyos ko, yung anak ko talaga. Pasaway. Diyos ko, Mars, ang aga ng pasukan. Ayun, pumasok na yung aking chikiting. Grade 1 na siya, pumasok na siya nung Monday. Pero hindi na kagaya dati na ano, binabantayan ko siya. Ngayon, ano lang, hatid sundo. Ganun lang. At least makakapag-ano pa ako, may magagawa pa ako sa bahay, makakapaglinis pa ako, pagka ano sa kanya, pagkahatid, o, ayun, makakapaglaba pa ako. At least hindi na kagaya ng dati na doon lang sa school, tsikahan ng mga friends, ng mga momshies, ganun naman talaga. Tsikahan, tapos magugutom, magmemeryenda. Ngayon, ano, di na masyadong magastos, tipid-tipid. Dahil uuwi na lang ng bahay, hatid sundo na lang. Ganun na lang. E na ku magbante, Mars. O, sigurado, Mars. Miss da ku reng kanakung mamshis. O, makulit ku ya, Mars. Miss da ku, pero paminsan-minsan, Mars, pasyalan ku rugu ya. Bang da ku rugung akit. O, bang da nga kay Mars, na melagu ku, o, mesura ku, asabi da kaku. O, e da naman sabi, matsura ku deta, lablab da ku. Deng kekatamung kaluguran keng eskwela. Kaminsan-minsan pasyalan ku kanini. Bang rugung saya no man. O, pagkakada ku ta masaya la e, Mars. E da na ku man siguru gagawang clown ne, Mars. O, matula la pagkayabe da ku e, Mars. Diyos ko. O, pasyalan ku kanini, ngening kayu, e, next week. Tanda ku nga aki. Diyos ko. Tagalog Kapampangan ne, Mars. Okay mu ita, at least e ka ta magkasakit.